Mbola tsara rivariva, mbola tsara avatsika jiaby, rivariva hanja. Rivariva hanja, tsika tsy maintsy mivolagna fa misaofo baka tany jiafa misaofo. Zegny volaniko alohany, mila mankatia, mila uni atsika vahoaka malagasy. Zegny voalohany ninaka. Vileza atsika fitiavantegna, vileza. Zegny fivolaniko, mila mifankatia atsika. Nagnino? Izy koa tsika tsy mifankatia, atsika avoarasarasa. Azonareo zegny? Atsika voarasarasa. Ino amizay avy? Miady amizay tsika. Donc, za mbola hipody nomoaly amin'ny intervention ni président Andry Rajoelina. Dikan'zegny président, anao io fo misy raha vitanao. Azonao zegny? Anao ni claque le doigt aligny, ni volagna aboanareo vadiny colonel. Azonao zegny? Direct naboakandreo, nanonga audience-nao. Azonao zegny? Amezako soupapa amizay anao zio. Izy koa nde ampanongainao agnabognabo zegny, fotiny anao mavita mivolagna volagno zegny, claque le doigt, miboaka prison. Aboa prisonnier politique jiaby tsy nahazo fitsaragna équitable. Aboa prisonnier politique jiaby tsy tiaraka amin'ny fitondranganao. Exemple, merany Diego, Jean-Luc Javoljara, fitiavany Diego, izy nagnano sacrifice. Tsy agneky hiaraka amin'ny fitondragna. Raha zegny regninao président, raha zegny hainao. Anao koa miady amin'ny Mamirahavatomanga, io tsy problemenay président. Adinareo roeny Mamirahavatomanga tsy problemenay. Anao zio miaraka amin'ny Macron androboka business ni Mamirahavatomanga. Anareo amizay miady. Ino idiranay amin'ny edivagna anareo? Azonao? Zay vahoaka pour rien. Zay vahoaka ampijalianareo. Donc, monsieur le président, magnaja zay magnajanao zegny, aboanao prisonnier politique ne, aboanao olo ataony Mamirahavatomanga intimidation miaraka amin'ny NC Christian. Aboanao. Olo aby zegny tsy dikana aminao. Olo zegny ampatsara Madagasikara. Anao mivolagna, anao mila olo ampatsara Madagasikara fa tsy olo androboka Madagasikara. Azonao? Olo ampatsara Madagasikara na 67% nagnino izy tsy aboakanao. Nagnino anao tsy nagnano interview nomoaly aboanareo Jean-Luc Javoljara. Jean-Luc Javoljara koa mankatia anao. Izy tsara contre anao. Sao tsy hainao. Izy contre olo alefanao hagny. Olo mandenga aminao. Zegny ne interview ni colonel igny. Hainao président volainy. Tsy anao ni ratsy. Olo autour no ratsy. Nagnino niany? Vadiny naboakanao, ni ranao naboaka, ke ninay tsy aboakanao. Fotiny nagnino? Izy boaka agny au centre, zay boaka avaratra. Zegny edy vidéo nizoky be tao nivolagna président raciste. Fotiny raha voanay zegny obligé zay mivolagna raha karaha zegny, tafivolagna raha karaha zegny. Anao mivolagna base Toliara. Anao mivolagna resaka base Toliara. Radio activité ni base Toliara. Radio activité ni base Toliara. Tsy olombelogno zegny base Toliara. Olo boaka amin'ny Toliara tsy olombelogno aminao. Fa nisy étude teo président. Fa nisy étude. Olo manam-pahaizana niza. Ary fa misy vidéo agny.
firy vidéo agny mivolagna resaka mizara karaha io radioactivité mamono mamparary. Raha zegny hainao président, zay kazakadalenao. Plus de 50 vandy nataonao, 50 promesses nataonao, naboaka koa agny izy, nalefako publication agny. Anao ne nivolagna avy Macron za igéré agnanakôro resaka fazahoagna visa mandeha la réunion. Aie izy président, aie visa andeha la réunion. Fa nisy olo losa nazo lalagna izy nandeha la réunion, nazo lalagna izy io, io tsy niresanao eky. Nianjegny anao andeha les îles éparses. Normal président anao mahazo mandeha les îles éparses, anao koa ny français, anao koa misy passeport, anao koa ny français. Aboaka anao passeport aux îles glorieuses ao, anao volagna za andeha visite. Maramila miambika anao, maramila miambika anao arendro mivisite anao miala. Azonao zay, anao ne français, anao mahazo président, amezako lalagna aby anao mandeha les îles glorieuses. Olo andeha kadalenao ne diversion nareo io tsy miasa aminay. En tant que français, anao mahazo, même misy site protégé. Nde anao amezandreo rano aby anao, amezandreo hanigny aby anao mivolagna je suis perdu. Anao alendreo maro tsara fagnahy Maramila, soit anao tombé sur des légionnaires, soit tombé sur armée régulière, soit tombé sur RSMA. Misy boulanger misy cuisinier misy station météo ambarako anao raha jiaby, raha fahitato masoko zegny. Après nareo volagna base tuliara, citeny mampirisika io tsy citeny. Nde tuliara ao fo izy koa citeny magnano kare iroasindreo. Tsy tuliara jiaby voavanganareo vola, tsy tuliara jiaby io olo tsy matiny vola président. Donc azafady aminao président, anao namoaka vadiny colonel, aboa olonay koa, aboa ray aman-dreninay, sa tsy ray aman-dreny ninay, sa tsy ray aman-dreny zegny. Après amizay ino mba motifinazy? Ino motifinazy? Olo jiaby fa mivolagna tsisy idirany, ino motifinazy? Zay koa nampijaly anao zay nampijaly anao. Olonao mandeha misitriky, mandeha minahomby, magnano soi-disant truc de comment ça, journaliste. Non, abanao olonay tout simplement. Non mais sérieusement, raha ataonao président fa tegna fa trop. Nareo Maramila koa ne zay ne volaniko, nareo fautif. J'arrête pas de dire ça, nareo Maramila fautif. Nareo nagnapetraka izy io, nareo nagnapetraka izy io. Niano colonel araiky masaky mivolagna, amare koa colonel araiky nagnino tsy mitrangana jiaby, nagnino tsy mitrangana jiaby. Anareo karaha fa tofoka anareo jiaby ao, anareo karaha fa tofoka, anareo tsy stratégie en tant que Maramila. Karakory ka atsika izy koa idivan'olo en tant que Maramila, anareo tsy stratégie. Fôtony anareo miaky amin'ny général bomba zio fa mitambatamba ato mamira vatomanga. Tsorongana anjy radio ela andeha i général la bomba, anangana directeur militaire. Non, à un moment donné zay olo tsy verijery, olo agny andeha fitofitanareo, olo agny andeha fitofitanareo fa tsy azay ty. Ino vandy tsy nataonao nomaly? Azo ma mijery G2 zegny amle 26 juin, azo mijery zegny. Anao zao volagna fa indépendant atsika tsy indépendant, atsika colonisé par club 48 volaniko zegny, atsika tsy indépendant. Niala colonisation français, nidy colonisation club 48. Les plus démunis amizay mijaly, tsisy niovany. Anao magnontany le olo be aby io nahita colonisation, de reo mivolagna sitsany tamy la France koa toy zay amina araiky ty mamono volagnindreo. Sitany colonisation français volagniny sasany. Ray aman-dreny jiaby ambany vola zavanareo, papa igny andeha samborinareo karaha io, anareo tsy magnaja olo be. Ray aman-dreninareo andeha samborinay karaha io, anareo agneky, anareo tsy agneky. Na ino ray aman-dreninao lefa anao protégé agny en France? Anao magnasara papako
nivolagna taminaka allo anao magnano concours mandeha miditra maramila. Monsieur le président, tsisy concours miditra maramila. Faux. Tsisy concours miditra maramila en France. Votna ty tsisy kolokolo. Possible anao tsy tafiditra monsieur le président. Anao tsy tafiditra maramila anao koa nagnano test. Anao tsy tafiditra maramila. Io tsisy concours zegny. Volaniko aminao raha marigny. Fotiny papanao nagnirika anao mivolagna za tsy mila nationalité français allo nagnano. Nagnino anao nangala niany? Nagnino anao nagnano naturalisation? Donc zay kazakadalenao tout simplement, zay kazavandovandesanao. Raha nareo vahoakany nareo ne bizarre koa. Anareo mahita raha karaha zegny, anareo mbola volagna président nety, président bogos, président nino. Izy mamelogno kibonareo. Izy tsy mijery anareo ne. Izy tena tsy mijery anareo. Anareo tsisy dikana aminazy, anareo tsy asiany fotony foy. Ndray azova anareo. Ndray azova anareo. Ndray avazaha anareo. Ndray karana anareo. Ndray chinois anareo. Ndray azova. Izy koa fa mipetraka Madagasikara aminaka fa malagasy. Azonareo zegny. Za tsy magnavakavaka zegny. Fotiny za nagnano karaha système français volaniko aminareo zegny. Aty anao mahita karany izy misy nationalité français, anao mahita africain misy nationalité français, anao mahita Madagascar non. Le seul pays mbola mampiasa apatride. Tsisy nationalité olo. Depuis quand on fait ça? Azova amizay zay tsy mila vahiny fotiny andeha hividividy taninay. Azova amizay mandafy tany zio. Tsy anareo? Tsy amiagna nationalité reano karany soit chinois tsy amiagna nationalité gasy izy koa ty zay vidividiandreo tany. Azova amizay mandafy tany. Anareo mandafy tany. Izy amizay tsy raha miditsika amin'ny vahoaka le vola. Miditsika aminareo fo. Miditsika aminareo. Zay ndeha kadaleanao. Anao réfléchir un peu. Américain ndegny efa 180 millions de dollars impôt amin'ny base tuliara. T'as réfléchi un petit peu? 180 millions de dollars zegny tsy azondreo un mois fo. Anao magneky américain ndefa 180 millions de dollars d'impôt. Anao fa diso edy amizay. Anao magneky la France andeha agnapetraka EDF 500 millions. Vola azondreo un mois zegny. Même un jour eto. Anao tsy asianao fotony gasy. Gasy ny manampahaizana. Nino tsy ampianao gasy? Agnamboatra armée, agnamboatra toaky, agnamboatra usine, agnamboatra générateur, agnamboatra barrage. Nagnino tsy ampianao gasy? Anao ka raha volagna atsika tsy andeha angataka vola amin'olo eky. Nagnino anao zao mangataka vola? Zava-masinao nomaly nibiagna fotiny chinois ndegna amenao tomobile mempoagna. Ataonao fa anao nazy tomobile igny tamy chinois. Tsy anao fa mempoagna. Anao mavolagna chinois dala. Mempoagna ia. Olo ataonao verijery volaniko zay. Zay tsy verijery. Tout simplement. Zay tsy verijery. Firy sondage mandeha. Karakory président ty. Tia fa tsy tia olo tsisy olo tianao eko. Fa tsisy olo mila anao. Niany ty mavozy club 48 resaka état fédéral. Resaka état fédéral. Tsy maintsy poussetika Andradjoely mavita fin mandanazy. Fotiny izy koa azo mamra vatomanga ty atsika nefa. Izy koa alavondreo état fédéral ty Andradjoely tsy mila azony lakoty fitondragna ty. Azomba tsy mahay réunion nareo. Azov tsy mahay réunion nareo volaniko zegny. Fotiny nagnino? Fa tout olo jiaby. Que ce soit Tananarivo, que ce soit Merina, que ce soit Côtier, que ce soit zo fa empaka olo jiaby amin'ny raha mandalo a Madagasikara. Tsy possible a Madagasikara farany misy arenan-kibony tany atsika farany ambany au niveau mondial. Tsisy réservateur. Or que atsika feno volamena. Anao fo maregny. Volamena nivadikivy 73 kilos d'or nandeha agny. Zegny, zegny amizay meloko baka raha vatomanga. Nagnano business amin'ny Macron Andradjoely. Que business nakaky avony an'Andry Rajoely. Mila élimineko Andry Rajoely ty. Mila élimineko izy ty. Plan B mila tadiavy raha vatomanga baka. Normal inazy.
anao mihina vola anazy ke anao fa nina vola anazy niany million de ty panao tsy possible aminazy boka io amizay izy mamorogny milisinazy aty milisy Imam Ravatomanga iady milisy indrovo nefa amizay amitsika nefa tsika tavela amizay tsika io tsika vahoaka madiniky mizaha io fo magnano dindery fôtiny volagnin'Andro Rajoely dindery donc magneky ok atsika zay volagnin'Andro Rajoely dindery boka atsika agnano dindery basy mila lohany tsy lohany any iry afakanjo Christian tsy lohany iry Jean-Luc Diavoly-Jara anareo mitady excuse iny koa mbola tseniky mijaly tsy zay fôtiny anareo ravoravo ma 100 euros mbola tsy mijaly jusqu'à diaspora mivolagna tianay Andro Rajoely tianay modiana izy koa fa tianareo Andro Rajoely modiana Madagasikara aloha miaigna amy 100 euros izy koa fa tianareo Andro Rajoely fa tsy aty anareo mivolagna fa fôtiny anareo mivolagna aminay fa agny amy France agny anareo mitabataba contre Andro Rajoely anareo tia Andro Rajoely aloha mandeha mipody a Madagasikara miaigna amy 100 euros io amizay olonay agny fa hempaka igny volagnin'Andro Rajoely amiany visa mandeha la Réunion amezany visa mandeha la Réunion azonareo zegny anareo fa tsy tia anareo fa tia Andro Rajoely aloha mipody agny a Madagasikara miaigna amy 100 euros Andro Rajoely masaky mivolagna avy aty anareo atsika fandriatagnana ino apeine zay avana aéroport andeha fodinao alohananao zay tianao avy agny abois prisonnier politique jiaby Andro Rajoely anao mavita NM zay zio fa anao mavita magnadoso prisonnier en claquant le doigt non mais sérieux tegna mampahinininy mampahiny anao mitandregny des fois anao mahita raha karaha io volagninao c'est pas possible volagninao le vahoaka mbola mangigny mahita raha karaha io c'est pas possible vahoaka mbola tsy mihetsiky tsy haiko miambinino ampitrefiny Jocelyne Maxime milomay olo jiaby ampitrefiny Jocelyne Maxime aloha nde hina henan'aomby milomay zay volagny président ireo koa mihina henan'aomby ro fa ravoravo dikan'izay même gasy tsy mavita magnano fromage lanko aminareo tegna ambanimbanieny or ke atsika mavita magnano caviar atsika mavita magnano foie gras igny tsy volagniny atsika mbanieny gasy tsara mila fromage dikan'izay izy mavita mihina fromage miaraka amy zanakanazy alefany Dubai zanakanazy tsy hainao ino asan'ny zanakanazy au sein du gouvernement tsy hainao ino asan'ny zanakanazy resaka tourisme volagny izoko be teo izy koa resaka tourisme tsisy olo madigny anosibe a Diego era tany jiaby a Madagasikara tsy zanakanao même pas notion de tourisme alefanao non sérieux non franchement tegna mampalahelo za gasy za aloha tsy kivy lanko aminareo zegny za miady fo ato fôtiny haiko miady raha tsy mora ary sarotro mampihetsiky vahoaka mosary tegna sarotro mampihetsiky vahoaka mosary tegna sarotro mampihetsiky vahoaka abadoan'olo abadoagnane forcegna tsy mandeha l'école zegny atao hoe l'école mila magnefa école or que agnatin'ny constitution l'école doit être gratuit tanao rô constitution tsika io volaniko mitovy constitution de la France zo fa nisy raha namboamboarindreo hely to nasitsitsitsikindreo mitovy fôteny tamy colonisation ireo amizay tato ato nagnasarina namadimadiky raha io moramora fô namadimadiky aussi tu peux dire quelques minutes. Tu dis voilà, non. Io tsy diplôme ndreo angalarin-dreo vangaindreo diplôme ndreo ro niany amizay magnasariny ko non franchement za tegna tsy haiko vahoaka gasy tsy haiko maramila gasy volako zegny zava ro telo lahy na hita zay tsy forcegna mivolagna allez donc
Ino nampivolagna andry radio ino andeha nampivolagna andry radio fa eny fa isy raha hipoaka hein? Oui, il se fout du peuple malagasy, mais le peuple malagasy, est-ce qu'il n'est pas aussi complice de tout ça? Fotony andry radio eny za va izy andeha volagna za andeha Tsuleara hein? Maventy Madagasikara io volaniko aminareo zegny, maventy Madagasikara ary misy tany volaniko zegny mbola tsy eniky ny exploitena nagneno amin'ny tanàna io tadiavindreo, nagneno amin'ny tanàna io tadiavindreo amin'ny Sankatia amin'ny Tsuleara hein? Azafady aminareo Tananarivo volaniko fo ndraiky nagnino tsy ataona Tananarivo base Tananarivo agny hein? Amaizan'jay amizay usine université téléphérique vlagniny igny comment dire ça, autoroute ino KFC McDonald zegny volagna anazy zay zegny tsy mahazo raha karaha zegny hein? Zay tsy mérity raha karaha zegny ary raha io kinia volagniny zegny volaniko izy mampiady atsika, izy mampiady vahoaka volagniny kinia toagnany tu vois supermarché misy embouteillage. Si vous allez la rue de Tananarive, vous voyez des grands supermarchés, vous voyez, mais zay zegny tsy mety aminay zegny mety aminareo agny fo sa zay tsy mikarama 100 euros fotony possible 50 euros fo, même pas 50 euros aminay agny, donc amiagna raha karaha zegny non, anao mampiady zay tout simplement. Zegny volaniko mialatsigny fotony tatotato misy namagna boka Tananarivo, bon tsy maro edy tsy maro volaniko aminareo nga io magnavakavaka non, hitanareo no mala zoviny magnavakavaka, mais il faut mettre le contexte en place volaniko aminareo zegny. Izy koa tsy volagniny raha zegny olo jiaby mivolagny non firy olo baka Tananarivo mivolagna maro raha volagninao zay aky zay koa nefa hempaka, zay fa hempaka 4 000 volagninindreo, zay fa hempaka, zay mila respire. Zava exemple olo tompiny Colbert volagniny olo tompiny Colbert zay hempaka io fotony Mambravatomanga micontrôle raha jiaby eto Tananarivo. Izy koa io état fédéral volagniny, état fédéral au moins zay mavita mandeha tany jiaby zay tsisy concurrent nero azony Mambravatomanga, tsisy concurrent. Izy koa tiany Mambravatomanga alainy, tsisy qu'est-ce qu'il y a, alaiko ty nakaty non sérieux. Zay les frères et sœurs atsika zala mila mihetsiky, atsika mila mihetsiky fa haiko raha io fa ela tavela c'est vrai atsika tsisy financement marigny raha zegny nakaba zavaka tsisy raha sitriko aminareo raha manka amitsika financement fo, or que les hommes motivés fa io ary olo tokony agnametsika financement izy mbola misitrika agny mbola mangigny izy tsy hainy raha ty ataony andeha hiaraka aminanjy radio ely hiaraka amin'ny Mambravatomanga fa andeha hiaraka aminao firy opérateur économique tsisy hita opérateur économique fotony madiniky zay tsisy entreprise donc tsy atokisana voilà zegny ary zay zala zay madigny ro tout simplement za tsy hagnano vantara fa zay madigny ro tout simplement. Eko anareo tsy hagname tsy manana confiance aminay fotony zay mbola tsisy raha ampelantagnanay boka, zay tsy nangalatra volamena, zay tsy nagnano trafic bois de rose, zay tsy tompiny Telma, zay tsy tompiny zegny, zay tsisy magasin be karaha le karany sasany, zay tsisy voilà, mais zay misy la foi, zay tia tanindrazana. C'est pas parce que zay nandeha ivelany ke tsy fitiavanay tanindrazana volaniko zay. Zay nandeha ivelany fo tsy namezana opportunité zay tsy amiagnatrigny amizegny, zegny amizay ne volaniko ampodiko eto zegny tsy atiavany la France zay tondra, zay tsy atiavany la France en la France fa mentalité mitovy io c'est négociation c'est attention anao agnamia zay 35 millions andeha zay tsy mila azonareo zay exemple EDF volagninareo zay za olo électricien ke anao volagna aminaka 500 millions allez chier donc anao agnapetraka io volaniko zay 75% naka 25% nao
c'est pas négociable. Anao tsy mety, ok, za mizaha tany hafa. Anao tsy mety, ok, ambila za mi-exploiter ranaka bas. Karaha zegny koa la vanille, mamravatomanga avy mangala la vanille nareo. Non, za tsy agneky mamravatomanga angala la vanille naka. Karakory? Non, ambila za andeha za américain, ambila za andeha za chinois, ambila za andeha za la France, ambila za andeha za Suisse, za minégocier amizay. Karakory négociation? Ah, zay bebe prix fo aleko boka. Zay mety aminaka fo. Tsy ty, président, ameza za tsy ty anao amezako 35 millions. Otriny po, non, naka 95%, non 10%, ok, pare, ameza ty 35 millions. Amiagna 35 millions na fodiny vavany lefa. Izy tsy mandinika amareny, zegny aviany gasy, atsika maro gasy kare tsy mandiniky ny amare. Itaniany hoaniny niany. Itaniany hoaniny niany. Zegny problème tsika gasy. Zegny, mitady lohany vangaiko direct. Afodiny vavany. Zava député jiaby. Azov député masaky mihetsika io. Anareo fa naregny député, fa firy jour, fa firy mois andro radio lintondra. Fa firy mois ro député bio avoafidy. Aia sasany volagna, ataoko hoe au passeport. Mandeha andafy. Aia fa nisy exemple atao loso. Vita igny, akory. Tsy voatipoka ampory anareo jiaby. Tsy voatipoka ampory. Nagnary fotoagna fo. Nagnary fotoagna anareo. Misy araiky nitsangana. Aia monsieur le maire anay Jean-Luc Javoljalo. Tsisy araiky masaky mitsangana. Zay aty fo. Oui, zay watawata. Zay mivolagna. Ary marary amin'ny andro radio zay mivolagna. Hitanareo volagna anazy nomaly? Hitanareo volagna soi-disant zay comment ça? Mivolagna raha ratsy, mampanavakavaka gasy, or que izy mampanavakavaka. Dikan'izay raha ataonay ty fo misy impact. Tegna misy impact aminazy. Fa tsy hain'andro radio raha volagny, tsy hainy raha ataony. Donc zay micontinuer ary zay tsy voly jusqu'à mitsiky agnatin'ny lohany gasy jiaby eran'ny Madagasikara. Zay tsy voly. Ary tsy niany zay voly. Tant que tsy azonay pouvoir, tant que zay mivolagna fa ok, vita raha ty, milaminy Madagasikara, zay tsy mila plasy, za tsy mila plasy. Fotony place-naka tiako. Hitanareo, za milaminy eto, za magnano vidéo, za mina retraite naka, za tranquille. Za tranquille. Za tsy megna amin'ny 100 euros Za tsy megna amin'ny 100 euros. Fa za tsy megna amin'ny 10 000 euros koa fa za miegna tsara. Za mina fromage. Za mina henan'aomby. Azonareo? Donc tiako koa malagasy jiaby mitovy karaha za. Simple karaha za. Andeha vacances izy mandeha vacances. Ivanga lambany zanakanazy izy mavita ivanga lambany zanakanazy. Agnamia volany goûter zanakanazy mavita magnamia. Voilà. Tiako karaha zay Madagasikara. Zay foninaka. Zaha Madagasikara za ravorava mahita namagna au moins allo invité koa mi-invité za koa zay migiaka tsy za fo andeha invité izy boka. Azonareo? Tsy za fo invité, au moins izy mavita mi-invité za koa amizay. Zay raha tadiaviko. Ary zegny mety. Raha zegny mety volaniko aminareo. Izy ka gasy, izy koa mandinika raha karaha zegny, mety zegny. Sasany mahita araiky mijaly izy ravoravo. Za tsy ravoravo. Nde za tsy malagny za tsy tafina des fois. Za tsy tafina. Za mahita namako tsy mihina, za tsy tafina, tsy possible. Aia misy appétit. Par contre, za tafina izy koa zay jiaby io, mihina jiaby, io za misy appétit. Ne za agnaty tragnonaka avy za tsy mihina. Fotony za raiky mihina, y a pas tsy appétit volaniko. Zay raha tadiaviko. Anao mavita magnaboaka olo en prison andro radio ela, aboa olo benay jiaby, aboa zanakanay jiaby, aboa ray aman-dreninay jiaby. Ndao visiter prison andro radio ela. Anao tsara ny visite prison baka. Les vraies prisons ndao visiter.
Agny tokony visitenao fa tsy mandeha agny andeha île glorieuse. Anao ne français, anao koa mavita mandeha les îles glorieuses e. Alefako aminao sarinakazy ata île glorieuse agny. Tu vois? Ataoko dédicace aminao. Ataoko dédicace aminao sarinaka. Fa tsy olo ankadalenao isan'andra amin'ny vandivandinao. De toute façon fa haiko nenoma. Izy ka anao mi-interview, magnano interview à la télé, c'est pour dire des conneries. Jalon'olo tsy jerenao. Fotiny, anao tsy miditra ko, anao ty tsy mandeha bazariny. Olo magnano bazarinao en tant que président, c'est normal. Tu vois? Tsy anao vidiny kapoakambara. Za tsary nahita ke a Madagascar mbola mividy amin'ny kapoaka. Vidy amin'ny kapoaka eky. Tsy amin'ny kilo, amin'ny kapoaka. On est en 2025. Olo mbola tsisy rano. Asa karakory ataony le viavy, le olo andeha nasa izy koa misy problème, tsy mahita rano. C'est grave ça. Rano zegny vitaly. Rano vitaly. Aia tsy idirany maladie, monsieur le président? Aia olo tsy arary? Olo marary amizay tsisy vola andeha itahegninazy. Normal zegny aminao. Zay andeha kadikadalenao amle 26 juin ataotsika jet d'eau eto. Ataotsika feu d'artifice mavoky zay mba feu d'artifice nao io. Zay tsy mijery. Ohatrino vola ialana amin'ny feu d'artifice zegny. Tanàna Mandroso atao feu d'artifice zegny. Fa tsy tanàna mijaly. Alenao vola amin'ny feu d'artifice zegny. Amboarinao pont Mavavy agny. Azonao zegny? Vola andesiny zanakanao mandeha voyage à Dubaï, magna soi-disant tourisme, ampianao zegny. Tomobile azonao amin'ny chinois igny, volagna amin'ny chinois zay tsy mila tomobily. Ataova vola izy ty, andeha amboarinay pont Mavavinay. Azonao zegny? Soa volagninao amboarigna l'hôpital. L'hôpital ka tramoinareo. Fotiny mamravatomanga tompiny l'hôpital. Gonfle ny facture jiaby. Ino volagna? Piasa ampanjakana tsy maintsy mandeha l'hôpital iny mamravatomanga. Izy koa tsy zegny tsisy remboursement. Azonareo zegny? Avy amizay gonfle ny mamravatomanga le facture. Azo mamagna ravatomanga l'État. Azonareo zegny? Ino amizay vangony ravatomanga. Facture ni 100 000 ariary mandeha 1 million d'ariary. Boum! Zegny amizay ato mamravatomanga avy investisseur extérieur resaka raha jiaby mamravatomanga volagna bon ty alenao Andry Rajoely, non ty tsy alenao. Ty alenao Andry Rajoely, oui monsieur, oui Zanahary, oui Zanahary. Magnamia edy magnaraka edy Andry Rajoely. Magnaraka edy Andry Rajoely. Anao edy va mamravatomanga, anao nagnaboaka vadiny colonel, zavanao ty pani mamravatomanga anao zio. Anao nagnaboaka. Izy koa anao tsy mavozo mamravatomanga mary, abois prisonnier politique. Anao koa lehilahy marigny Andry Rajoely. Anao koa tsy mavozo mamravatomanga, abois prisonnier politique jiaby nafodiny mamravatomanga io. Anao koa tsy mavozo izy marigny. Anao koa tsy commandeny mamravatomanga, abois prisonnier politique jiaby. Fotiny ene Jean-Luc Diavoljara, NC Christian ambady koa iraka mamravatomanga. Abois izy koa anao tsy iraka ny mamravatomanga jiaby, tsy mamravatomanga amin'ny commandanao. Abois izy koa anao lehilahy boka. Niana anao magnasary mivola, fotiny vadiny colonel igny. Justement boka. Yo itane mamravatomanga manganao te fantsovy. Mora raha volaniko zegny. Anao koa tsy iraka mamravatomanga marigny. Abois prisonnier politique. Simple fo raha volaniko. Izy koa anao lehilahy marigny Andry Rajoely. Amezako défi ela anao. Amezako défi anao. Anao koa tsy iraka mamravatomanga. Abois prisonnier politique jiaby monsieur le président Andrinirina Rajoely. Yo tsika mizaha izy. Yo zay mivolagna tsy iraka ny mamravatomanga marigny Andry Rajoely ty fa sitraponazy izy ty. Nefa anao iraka mamravatomanga. Zay raha ataony mamravatomanga anao pare. Anao mandoaliky, Fotiny anao nina volanazy ke.
zegny amizay général bomba zio fa mifefe aty tsy mivolagna izy io ato ato izy tsy maintsy volagna foboka tsy mivolagna général bomba mafanafana amin'andro radio ty allo za ipodipody aty amamiravatmanga aty zavanareo boka jusqu'à administrateur ny mamiravatmanga nandefa soi-disant raha marigny preuve à l'appui zegny non azomba zay mba verijery zay koa tsy verijery zay tsy verijery volaniko zay sy teny volagninareo zay zay tsy mijery sy teny tsao tsy anareo volagna fa sy teny magnirika olo baka amin'ny Toliara resaka base Toliara non vahoakan'ny Toliara ameza vola baka vahoakan'ny Toliara ireo tsy mijery volanao zegny monsieur le président ary anao Ravatmanga ireo tsy mijery ary reo tsy mijery sy teny izy koa sy teny mankadala roa mare iagnindreo koa sy teny donc tsisy idirany sy teny resaka base Toliara zegny donc ambila sy teny miady amin'ny opposition naza igny izy zay tsy mijery izy mais vahoakan'ny Toliara tsy mila base Toliara tout simplement anao mankadala olo anao ne mankadala olo anao tsy mahay mikonto boka ataonao dindery olo 180 milliards impôts par an de dollars 180 millions de dollars moins de 180 000 euros 180 000 euros ataoko ino 180 000 euros même millions d'euros par an zegny ireo mahazo zegny monsieur le président ireo mahazo zegny même pas un mois anao mangataka un année anao ne tsy nandiniky volaniko zegny anao koa tsy mandiniky karaha EDF volaniko aminao EDF magnamenao 500 millions tsy hita amizay masony 500 millions io raha zay amboariny EDF ding apetraka ny transfo fa lefa fa na 500 millions izy za mivolagna aminao fa na 500 millions izy fa teny usine tsy maintsy mandeha ohatriny facture ny usine misy usine mandeha ohatriny facture ny usine ohatriny facture ny hôtel jiaby ohatriny facture ny olo misy la boutique ohatriny olo magnano menuisier ohatriny tsy manoga anao mbola volagna 500 millions fô anao verijery volaniko zay anao tsy mahay mikonty marigny anao tsy mahay mikonty anao mikonty mipody afara boka anao zay fôtony anao nare ok moi j'ai compris maintenant sur les 500 millions io tsy volagniny président ohatriny nahazony ambany la table zay ne tsy volagnindreo fa nambarako anareo teto resaka FMI io FMI io simple ampodiko eky ampodiko nianandry radio mila 100 millions FMI mivolagna aminazy angala 150 millions mahazo maza ianao mahazo sur le 150 millions volagniny FMI 25 millions ataonao amin'ny compte ty hoe compte offshore le 25 millions ninao 25 millions naka 100 millions iny tananao agny sur les 100 millions ni projet nataony exemple volako aminareo zegny téléphérique sur les 100 millions iny andro radio mbola mivolagna koa amezako 50 millions fo magnamboatra téléphérique ty ambila ataondreo kopandy agny lalagna ambila matimaty agny zava boka lalagna zegny voalalagna beoka zegny amizay tsy aboaka facture transparence tsy aboaka boka mahazo 50 millions bon ty 50 millions tsika bon ministre tel ty ninao rasenao amin'olo miasa aminao jiaby ministre la santé tsy la santé izy ty travaux publics nazo vola ty donc ataotsika amin'ny travaux publics fo mahazo ok mahazo travaux publics iny rasena amin'olo jiaby jusqu'à farany ne mahazo 10 000 ariary izy tsy mijery fa izy fa nahazo 10 000 ariary tsara neny fa nisy raha karaha zegny tagny avy koa ministre la santé marara vo corona ato zegny vo corona nareo ok ty volanareo ohatriny tady aminareo zay tady aminay bon mitovy fo tininao ministre la santé mahazo Amnesty International avy ratsy prisonnao ty président ratsy izy ty fa ok za agnamboatra prison basy za namboariny président aia agny Antananarivo agny normalement tokony prison malagasy jiaby agny Antananarivo agny antrenika amboariny
amboarina raiky za da vita prison aboahy modèle prison nao ty modèle tsara prison nao amizay fa nadignany anosy be fa nadignany ambilo be fa nadignany tany jiaby le reste amizay rahasendoany vahoaka malagasy tsisy raha hitany vahoaka malagasy zegny amizay anao ndeha hagnano base tuliara anao mivolagna fa ampidika asa amy vahoaka ny tuliara faux monsieur le président pour simple raison volako aminao zay ou américain tsy angala piasa boka tuliara américain mangala américain boka aux États-Unis ampiasa am base tuliara fotony américain tsy mila sécurité extérieure raha koa sensible tsisy olo miasa amin'ny américain ino volaniko zegny base militaire à Djibouti tsisy civil local miasa ao totrenao karaha zegny en Afrique du Sud karaha zegny en Allemagne en Europe volaniko zegny tsisy donc zay kazakadalenao resaka américain les américains sont pointueux les américains nagnino tsy ataonao amin'ny américain la base maventy ny États-Unis maventy Amérique maventiventy Madagascar nagnino tsy ataondreo aux États-Unis nagnino tsy ataondreo amin'ny Australie soit izy falany soit tsy magneky vahoakandreo fotony scientifique vola tsy mety mbla fo maty vahoaka anaka avy ety anareo vola miditra agnatin'ny posinaka tyke avy ety anareo avy amizay nareo tsy hainao dika radio activité zay baka mampisy cancer sao tsy hainao zegny mampidika aretigny anao tsy mijery fotony hainao fa anao koa vita fitondranganao allo zanako jiaby allo vade manjanako allo tsika andeha en France atsika fa misy nationalité français ke gasy mbla ro maty agny gasy aty amizay mizaha io fo président nifidina mba fa loso nefa nareo niova la vie nareo tsisy raha niova vous prenez votre coude comme ça vous léchez après amizay nareo fampihina bientôt gasy samy gasy fampihina volanko agny fa misy minamboa boka agny fa misy minamboa Madagascar fa misy bientôt atsika sambatsika mivady cannibale fampihina asitsiky nareo agny amy kery agny aloe vera 4 hectares aloe vera fa misy esclave baka agny sao tsy hainareo ambarako eto aloe vera hectare sur hectare vazaha tompony Suisse ou Belge un truc comme ça karakory izy mampiasa olo comme le temps de l'esclavage azonareo zegny mihinan-kanigny zegny fo mazoanigny tsisy karama mazoanigny adigna igny bien entendu aloe vera ampidira amy vola azo midika agnato monsieur Mamravatomanga io volanko tsisy raha tsy dirany Mamravatomanga tsisy raha tsy dirany izy zay le volanko izy koa nareo anjongona Madagasikara olo araiky fo arongana Mamravatomanga izy tsy mila voniagna izy sambory nareo ka ianareo za magnano interrogation za mahay magnano interrogation mi-interroger prisonnier zay zala io kapokanaka normalement au bout de 5 minutes izy mikeky zanahary izy koa tsy mamosa mikeky zanahary izy voilà io afosana aby azovy sipanazy jiaby afosany jiaby izy koa mizaha mitana prisonnier zay donc zegny vidéo tsika niany volezatsika ankadalainy président namezako défi monsieur le président izy tsy irikany Mamravatomanga izy tsy piasany Mamravatomanga aboakany prisonnier politique izy koa izy lehilahy mariny izy koa tsy miaraka izy koa izy tsy avoakomandeny Mamravatomanga aboakany prisonnier politique zegny défi naka monsieur le président Andrinirina Rajoelina anao ni claque le doigt ny moaly naboaka vadiny colonel anao koa tsy mavozo Mamravatomanga aboanao prisonnier politique jiaby fotiny Mamravatomanga ambadiky prisonnier politique jiaby zay tsisy anao Andry Rajoelina izy koa tsy aboa prisonnier politique tout simplement zegny défi amezako anao monsieur le président io tsika mikoragna koa voilà
zay vidéo tsika niany. Vive l'état fédéral, tout simplement. Vive l'état fédéral. Fa vozoandreo tsika ipousendreo zegny Andry Rajoely itonda agnano fin de mandat anazy fotony mavo zegny izy koa azony état fédéral Madagasikara maty atsika club 48 volagnin'indreo agny nivory ary tsy mila azony Mamiravatomanga koa zegny, tsy mila azony Mamiravatomanga le fitondragna. Donc miady ro jiaby samy miady ro. Ity état fédéral aty amizay tsy sponsor mais ho avy sponsor ngatako amizanary ho avy tu vois. Nagnino ro mahita ke atsika tsy mahita, atsika farany verijery atsika tsy maintsy mahita hein. Ro mivolagna Madagasikara tsy maintsy manjoso, l'état fédéral tsy maintsy manjoso ya. L'état fédéral manjoso Madagasikara, l'état central debout, Madagasikara mileviny. Azonareo zegny. Donc vive l'état fédéral. Merci tout le monde.